Giraray Diyos malay na aga sa indo mga tugang, gunya na aldaw, nasa ikaduwang aldaw na kita nin novena para sa kapestahan ni San Judas Tadeo. Matinog po ang kapos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifice of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed, let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos o San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-omaw na day maisip, nin mga taong balakid, ansiring na kaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag-omaw midaing sukul, ikasamong inaarang o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, ang tuyo mapabulong siya kay itong helang yang lepra, hinanyuga ang pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, sa iya na iglesia. Sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Nagtius kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama,
Gabos niya mong kasakitan, si imo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imo nganing hinanyugon, an pamibibi simbagon, hinanyuga an pagranga, niyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pamibiiming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang orog kalinig, si imo sa mong inaarang, an pamibiimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo an pag-arang mi sa imo, ako o aninaalay na pagsulusol nin kasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Imperata, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ini, naglalawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, San Judas Tadeo. ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami sa imong panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang maekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siringman pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay mantulos, suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ini, nin kadipisilan na maghingawa, para sa karahayan kan gabos siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Yesu Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na inaanin Diyos, hare pagpabayai, an samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen, Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagihelang, Ipamibi mo kami, San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami, San Roque, ipamibi mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami, San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami, gabos na angeles asin mga santos nin Diyos, ipamibi nindo sa kami. ngaran ka na asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, matukaw po ang gabos. Graray Diyos maray na aga sa indo mga tugang, ngunya na sa ikaduwang aldaw na kita, kan nobinaryo para sa kapestahan,
ni San Judas Tadeo. As in anteman niya tuungunyan, Saint Jude teach us to not only listen to the plight of our less fortunate brothers and sisters, but also empathize with them and assist in our best capacity. And sa tuyang mga massive sponsors, June and Lani Rico, Mr. and Mrs. Robert Palangka and family, Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Tess D and family, Salinel family, Hene and Dali Rehuso and family, Saint Therese of Child Jesus Learning Center and staff, De La Cruz family, Mr. and Mrs. Rolando Chua and family, at si Maria Hemina Asaituno and family. Siring man ang mga dulot ngut sa ngunya na aldaw, iyon mga minasunod, pasasalamat kan Vibar family, Hene and Dali Rehuso and family, Ning Chato and family, Chan and Divera family, Flor de Lisa Villar, Bumalay family, para man sa birthday ni Sister Felisa Garing, OP, dulot ni Irenea Garing and family, asin man pasasalamat kan Ranyola family. Special na intensyon, Anonymous Tess Lorete, to pass the civil engineering exam of Syra K. Minya, dulot ni Connie Minya, asin man para sa complete healing ni Adolfo, dulot kan Velasco family. Igual man ni special na intensyon sa Mr. and Mrs. Noel Antiquera and family, para man sa birthday blessing ni Yvette, dulot ni Ama Alma de Vera, para man sa total healing ni Mark Joshua Chato, dulot ni Ning Chato and family, asin man to pass the exam kan sarong Anonymous, asin special na intensyon sa kahagadan ni Flor de Lisa Villar. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Apolinario, dulot kan Felino family, Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Chan Ki and sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Angela kan FNS Velasco, Manuel kan Ang family, Susan ni Tess D and family, Yolanda ni Victorio, Jose ni Nilfali and family, Mary Angeli, dulot ni Francia Kismorio and Danicia Gallego, sitting man sa kalag ni Isabelo Jr., dulot ni Elvi Alamo and family, kay Engracia Asin Hernando, dulot ni Ana B. de la Paz and family, para sa 7th death anniversary ni Nelson, dulot kan Resari family, para man sa 1st death anniversary ni Rudel, dulot kan Sanyo sa family, sa gabos na kalag, kay Jose, Ardelina, Venus Asin Josephine, dulot ni Flor de Lisa Villar, sa kalag ni Natividad, dulot kan ni Sonia Serrano, asin man kay Roger sa iyang 20th death anniversary, dulot kan Painetas family. Matinog na po ang gabos. Good morning. Good morning to Pakigreet daw po muna kan sa tuyang mga katay na good morning. Good morning. Sarong komunidad na good ang morning.
Nagkakatiripon kita sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kakurangan sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kakurangan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. aldaw na Webes, aldaw na espesyal niya itong ipinapanungod sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Asin ngunyan man pong aldaw, an ikaduang aldaw kan satuyang Misa Novenario, sa pag-andam niya to sa maabot na kapiestahan niya sa petsa 28 kaining parehong bulan. Magdulo kita sa iyang intersesyon na sintabang sa satuyang mga pangangaipo, magpasalamat sa mga biyaya na inako niya to hali sa mahal na Diyos sa tabang asin pamibi ni San Judas. Kaya bidbidon tana ang satuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpi sa lako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kugurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na dahil kasagparang. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katoninongan sa mga tawong marahayan buot, inoomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos hadeng langit non, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urug kahalangkaw Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na sa muyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi, sa ngaran ni Yesu Kristong kakurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon, asin himateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya minaluhod ako sa atubang nin Ama, sa iya minagikan ang gabos na pamilya sa langit asin sa daga. Ini ang sakuyang pamibi, susog sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan. Iwaras lugod sa indo, ang balaog na kamumapakusog, kan kapangyarihan nin sa iyang espiritu. Hulit sa pagtubod,
magdanay lugod si Kristo sa puso nindo. An pagkamot maging gamot, asin sarigan nin sa indong buhay. Matalastas nindo, kaiba kan gabos ng mga banal, an lakbang asin laba, an langkaw asin rarom, kan pagkamuot ni Kristo. Mamatean ang pagkamot na dai matungkad kan isip, tanganing mapano kamo kan bilog na kapanoan ng Diyos. Pag umawon siya, na makakagibo kan gabos na bagay, urog pa sa hinahagad o iniisip niya to. Susog sa iyang kapangyarihan na naghahade sa to. Pag umawon siya sa simbahan, asin ki Kristo Jesus, sa gabos na kapag-arakian sa God paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Kamong mga banal, pagugma kamo sa kagurangnan, maninigo ang pag-umaw na hali sa mga maimbod. Sa tugtog nin arpa, magpasalamat sa kagurangnan. Sa 10 kwerdas nin lira, awiton an sa iyang kaumawan. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Huli tamatanos ang tataramon nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo mapapaniwalaan. Namumuot siya sa katanosan, asin karahayan. Andaga, pano kan pagkaherak nin kagurangnan. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Anmukna nin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Ang kamawotan nin sa iyang puso, daing kasagkoran. Paladanan banwa na ang Diyos iyuan kagurangnan, ang katawohan na pinili niyang pamana. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. An mata nin kagurangnan, yaon sa mga natatakot sa iya. Yaon sa mga naglalaom sa iyang pagkaherak. Huli ta ililigtas hinda sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon nin kagutuman. Andaga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay na Jesus sa iyang mga disipulos, ako na padigdi sa pagdaranin kalayo sa daga, day ako ninibang kamauotan kundi nalumaad. Igwa ako nin sarong bunyag na akuon, asin kanigo anagayuan sa kuyang kamauotan na iyan mautub na. Naguho na kamo na ako na padigdi sa pagdaranin katuninongan, bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Hulita poon ngunyan, ang pamilya na may 5 kaayon, mababanga. 3, laban sa 2. Asin 2, laban sa 3. Ama, laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa ama. Ina,
laban sa aking babae o aking babae laban sa ina. Panugangan laban sa manugang o manugang laban sa panugangan. Mga tugang kong namumutan ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Sa buhay daw po, sarong realidad, whether we like it or not, we need to accept it, that we cannot please everybody. Totoo yan. Yes or no? You cannot please everybody. No matter how hard you try to be kind and good to people, there will be people who will be ungrateful. Pagkatapos na magibo kaning karahayan sa sainda, maging marhay sa sainda, birminang may mga tao na will never appreciate what you're doing. Worst, minsan, ang mga tawong ining ginibuhan mo ning karahayan, bako sa na nagiging ungrateful, but these people will hate you for what you are doing. Na-experience na nindo yan? Maluya? Oh, yes. Totoo yan. At the other side of the fence, there will be people who will never appreciate what you are doing. Kaya may nabasa akong sarong post sa Facebook, sabi duman, it's good to try to please people, but we must please God above all, and never try to please people at God's expense. Magayon man na maghinguwada kitang maplista ang tao, mapaugmatasinda dahil kan sa tuyang tigigibo. But let us never forget na ang sa tuya dapat na efforts, more than pleasing people, is to please God. And never try to please people at God's expense. Napaugmata sa tao, pero on the other hand, napapamundo ta sa Diyos. We please people, but at the same time, we displease God. Iyan precisamente namumutan kong mga tugang ang pinaghuhugutan kaining mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan digdi sa tuyang ebanghelyo. Because all throughout his life, all throughout his public ministry, ang sa tuyang kagurangnan naghinguwa na i-please ang mahal na Diyos. And along the way, he causes division and opposition among the people. Along the way, he displeases people. Kaya sabi niya digdi sa tuyang ebanghelyo, sa paghuna nindo, napadigdi ako sa pagdaranin katuninongan sa kinaban? No. Napadigdi ako tanganing magkausa nin pagkabaranga. Not peace, but division. Gari medyo conflicting ini sa pagkamidbid sa satuyang kagurangnan, ano? Taaram ta, si Kristo mismo is deemed to be the Prince of Peace. Prinsipe nin katuninongan. Nga taongon niya nadadangog ta siyang nagsasabi, napadigdi ako bakong sa pagdaranin katuninongan sa kinaban, kundi pagkabaranga. Magayon-gayod, klaraduhon ta, ano, ining pinagsasabi kan sa tuyang kagurangnan na katuninongan. Ang katuninongan na ini, it is not about making us feel good about ourselves. It is not simply the absence of noise. It is not the kind of peace na nagsasabi sa tuya na mayo nin conflict, stress-free life. Kaya matuninong kita, mayo nin strife or division sa komunidad. What he is talking about, digdi sa tuyang ebanghelyo, is a kind of peace that should move us to make or take a stand
as followers of Christ. Kita makakamtan tasanan tunay na katuninongan kung kita maninindugan bilang mga disipulos kan sa tuyang kagurangnan. We are confronted with a lot of issues today. Di ba? Haputon tadawan sa tuyang sadiri, do we really take our stand about all these issues? War on drugs, double standard justice. It's all around the news. Rimolya case. DOJ Secretary, nadakop suaki. Kung iba-iba, ang mugshot, malinaw na pinapahiling kang PIDEA. Do we say something? Do we take our stand about all these issues? Environmental issues. I used to be assigned sa mga far-flung barangays and places. Very, sabihon ta, widespread ang violation kan environment in terms of illegal fishing, in terms of illegal logging. Makamundo pa, mga haralangkawan position sa komunidad. But do we take our stand? Do we go against these illegal practices as Catholics? Sa pagilingta, pag nagtikom sa na ang bibigta, matuninong na kita? No. Yan precisamente ang gustong ikurihir kan sa tuyang kagurangnan sa satuya. Ang pagsabot niya to, manunungod kaining tigsasabing katuninongan. Human rights violations. Pag pobre, dahil human right. Pag mayaman, may human right. Diba? If you happen to go sa mga prisuhan, iba ang treatment na mahihiling nindo. Magtagapasyar man nga ni po kamo. Diyan baga po, igwa dyan in wildlife. Linya iyan. Gabus wildlife. Taduwang prisuhan ng yaon dyan. Provincial and city jail. Tapos wildlife. Gabus wildlife. That's true. Mahiling nindo nakadakol nin mga violations of human rights. But let us ask ourselves, do we take our stand? Ini ang predicament ng mga padi po. If I may share this with you. Minsan, we are tempted not to say anything. Ay, dahil man ngayon makiaramang simbahan sa mga issues na iyan. Natangayata nakikiaraman simbahan. Natangayata pakiaram ka mo, Father, pigpaparasirir mo nindo ang mga issues na iyan. Tangani ngayang matuninong sa nadigdi sa parokya, dahil mo pagsawayon, ang nagsisirimba, na nagsisirilphone habang nagmimisa. Ang choir na habang nagsisermon, sige ang chirismisan, dahil sa napagsawaya. Tanganing dahil na ngaya iyan na revoke sana, dahil division. Diba? Dahil sa napagtaram, manunungod sa mga salanggawi sa parokya. If you see people, na lalong-lalo na ngunya na panahon, kitang tao, igwa ka itong perming sense of entitlement. When we do something for others, when we do something for God, it is as if we feel entitled to something. Ay dapat, I should receive a special treatment. Tako ngaya, nagsisimba, naglilingkod sa simbahan. Tako ngaya, pag Thursday, nagpapangadji kay St. Jude, dapat lang na makapasar ako sa board exam. I should be entitled to that. Dahil ka sana kayan magtaram padre, nakontrakan mga bagay na iyan. Dahil sana pagsawaya, iyan ang mga nahihiling mong sala, kung pipabayaan kan sa Kristan, na matidigdi sa tubangan kan altar, dahil sana pagsabihi. Tanganing daing ribok, tanganing matuninong sa nakita sa komunidad. I remember a professor of mine sa homiletics, sabi niya sa muya, bago magtapos sa muyang kurso, klase, sabi niya, remember this, the two main purposes of preaching. Kaya kamo masermon to comfort the disturbed.
So mga napupurisawan, nalilibungan sa buhay, sana pagkamon nag-preach, makamtanindaan kagianan sa saindang buot to comfort the disturbed. But never forget the second purpose of preaching, to disturb the comfortable. Pukawon ang mga nagtuturog na Katoliko asin Kristiyano. Hoy! Gising! Yan. To disturb the comfortable. Takaipuhan mong magtaram kung ano ang katotohan, kung ano ang dapat. Maski iniara mo, may matatamaan asin makukulugan ka ini. I remember Archbishop Legazpi telling us sa samuyang klaseng ecclesiology, sabi niya po sa muya, if you want to clean the church, definitely you have to hurt some people. Kung gusto mong linigo ng simbahan kan mga pariseyo asin mga eskribas, definitely you have to hurt some people. Kaipuhan may makulugan. That is the kind of peace na mumutan kong mga katiwala. Ay, mga, paguna ko nasa radyo ako. Namumutan kong mga tugang na tigsasabi kan sa tuyang kagurangnan. Katuninongan, which is not so much about the absence of noise, absence of conflict, absence of war, absence of division. It's all about taking a stand as followers of Christ. Ang manindugan, maski aram niya to na ini matao nin disturbo and discomfort as in pagkabaranga sa komunidad. Because let us accept it that the world today has values that are opposed to the values of Christ. But we must take a stand. We must stand our ground. We must stick to our convictions and never be swayed by what other people say. S. We stand our ground. Stick to our convictions and never be swayed by what other people say. Dahil dapat ika madara kan tigsasabi kan ibang tao. Because after all, it is by following the way of Jesus that we will discover real peace and inner joy. Totoo po, si Kristo nagtatao, nagdadara nin katuninongan sa kinabang. But we have to endure much division and strife. We need to endure opposition in order for us to be able to attain that peace and inner joy. Amen? Sagaran ka na maaki asil Espiritu Santo. Amen. Ngunyan matindog na po kita para sa pamibi nin banwaan, itaas niya to an sa tuyang mga pangangaipo, personal na kahagadan, komunal na pangangaipo, asin sabihon ta po sa kada petisyon, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang magin andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangangapoda nin Diyos, na daing takot na utuboninda an sa indang mga katungdan. Mamiibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daogoninda, an pagkabaranga asin magin sararo sa isip asin puso, siring sa enot na mga komunidad sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na daipa nakakamidbid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo,
sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa sato gabos, tanganing sa arual daw kan sa tuyang pagkabuhay, magin kitang mga saksi kan ebanghelyo sa paglingkod sa Dios asin sa kapwa, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos Ama sa langit, baki ako ay ning mga kahagadan na idinudulot misa sa imong altar. Bendisyon ni kami gabos, huli kay Jesucristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Tindog tabi. Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan nin sa imong apostol ni si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukduan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagpod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imon isip kaming nagsasarano, nagpupurahaw, asin nagsasabi.
banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mga maginhawa kasing dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi magako kamugabuhos asin magkakan kaini, tailian sa kuyang hawak na iludolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, taili ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dalay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inayan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sing pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabuhos na klero. Siringman, girumdumasa sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaog kan pagkabuhay liwat. Asinan gabuhos na mga gadaan, dangan ako sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kay raki kami gabuhos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang mabinion esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupa na kapag gaya-gaya sa imo, magkanikong bagin kahiras, kan buhay na dayong kasagporan mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo, dayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natawangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapunisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom,
asing pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristo ang kagurang nani ka na nagsabi, katoninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kuriyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katoninongan na simpagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ko mo niya naihira sa lambang saroan ni nako niya tong katoninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan, kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Matinog po ang gabos. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo nagmumuraway, ininahagad mi, udi kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Enot, magkakaiga po kita kay second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidades kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa indang pag-adal. Mga tugang anatipo niyato sa mga misa kanakaaging Huwebes nagabot sa 18,069 pesos asin 10 centimos. Ana ang bagniato sa las 6:45 misa 3,197 pesos asin 30 centimos. Siniman ang second collection nagabot sa 4,884 pesos asin 85 centimos. Para po ini sa padagos na pagmantinir kan sa tuyang pasilidades digdi sa simbahan asin para sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa indang pag-adal. Mga tugang ipinapaisiman po na ang misa novenaryo para sa kaumawan kan sa tong mahal na patron na si San Judas Tadeo nagpuuna po kasuhapon Oktubre 19 para po sa mga maawot maginovina asin fiesta sponsor magdulog na lang po sa opisina. Siring man sa Oktubre 27 aldaw po inin Huwebes besperas kan kapestahan magkakaigwa manindiit na pagbabago sa schedule kan mga Santa Misa sa pagkahapon. Diin na mo na po magkakaigwa ki Holy Hour pag alas 3 nin hapon. Ang mga misa iyo po ang mga minasunod alas 3, alas 4, asin alas 5 nin pagkahapon. Ninhulita magkakaigwa po nin St. Jujam na may temang Magnificent 3.0, a night of euphoria in celebration of St. Jude Tadeo's Feast Day 2022. Ang konsyertong ini pagtaong onra sa satuyang patron na si San Judas Tadeo, ini gigibuhon pakatapos kan alas 5 na misa sa pagkahapon. Asin sa Oktubre 28, aldaw na Biyernes, kapiestahan kan sa tong mahal na patron na si San Judas Tadeo, ang schedule nin mga Santa Misa sa pagkaaga, iyo po ang mga minasunod, alas 6:30, alas 8, alas 9:30. Sa pagkahapon man po, ala 1:45 asin alas 3 nin paghapon. Ang prosesyon mapoon sa oras na alas 3:30 nin hapon na susundan kan misa kon selebrada sa oras na alas 5:30 na pamamayuhan kan sa tong obispo Bishop Joel Z. Bailon. Asin mga tugang maawat naman po pasalamatan ang mga nagdonar kanakaaging simana. Crisal de Peña, 1,000 pesos. Manuel Vargas and Family, 1,000. Cameron Barrientos, 500 pesos. Justine Del Agua, 200 pesos. Duwang Anonymous na nagtaong tig 1,000 pesos. Asin ang tulong Anonymous na nagtaong 900, 800, asin 200 pesos. Diyos mapalos po sa inyo kabos. Matinog na po kita. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Duhoan payo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos sa tabang. Asin mga pamibikan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa roal down indong pagkabuhay, ilikay sa anuman ang mga peligro, pag-alaman, asin anuman na mga kahilangan, itaw sa indon mga kinakaipuhan indong kusog, balaog, lalong-lalo na maray na salud, tangaling danay kamong makapaglingkod sa iya. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.